guardatela come impaziente che sta aspettando l'amico d'infanzia sta arrivando Kali? è disperata, è disperata guardano che stanno arrivando, lei è disperata, guardate questo cinese che bei fiori che c'ha guarda che l'ha visto, guarda che l'ha visto arrivare, guarda la coda guarda che arriva lui guarda, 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 guarda lui, magari su guarda che c'è scaccia il oh il amore che ha visto il tuo amore amore, bella adesso arrivo, adesso arrivo adesso arrivo tanto a ridere guarda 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 basta finito